Büük sevinmeliklän kablediniz, kardaşlarım, açan düşersiniz türlü zorluklara. Yazılı Yakova 1-ci bölümdä. Nicä sevinmää zorluklar içindä? Nicä olmaa optimist, açan dolayında hercii hem hepsicii zor durumda bulunêrlar? Var nicä. Bän okudum diil çoktan Polianna kiyadını, Eleanor Porter yazdı onu. Bu pek meraklı bir kiyat, zerä o üüreder bizä sevinmää zorluklarda. Paalı dostlar, bendä var üç bölä kiyat, da bän hazırım onnarı sizä baaşlamaa. Kim yazacek komentariy da isteyecek bu kiyadı bendän, bän sizä onu baaşlayacam. Bu kiyatlar satılêrlar kiyat tükännarında da. Var nicä oradan da alasınız. Pek meraklı bir kiyat, zerä o üüreder bizi sevinmää zorluklarda. Bu kiyat annadêr bizä bir kız için, onun adı Polianna. Onun yaşamasında çok zorluklar var. Onun bobası öldü. Onda var sıkıntı saalıklan. O yaşêêr lelüsunnan, ama lelüsu onu sevmeer. Da bu kız herzaman oynêêr bir oyunu. O oyununun adı sevinmäk oyunusu. Zor işlerdä o bulêr islää iş. Deyelim, duum gününä ona baaşladılar makak. Ama o istärdi, ona baaşlasınnar oyuncak. Neyä sevinmää burada, sana makak baaşladılar duum gününä. Ama bu kız seviner, ani o makaklar ona diil lääzım da o saa. Hem dä çok bölä olaylar. Bu kiyat üüretti beni sevinmää. Hem bulmaa zor iştä dä, zor durumda da bir şey, neyä var nicä sevinmää. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, yazın komentariy, koyun layk, yapın perepost. Bu işlär yardım edeceklär bu kiyat için taa çok kişi görsünnär. Bu kiyat pek islää hem büüklerä, hem dä küçüklerä deyni dä. Paalı dostlar, bendä var üç kiyat Polianna. Bän onnarı baaşlayacam onnara, kim yazacek komentariy hem isteyecek bu kiyadı kendisinä baaşış.